Karselan bagsakan sa rusa wanted person sa Bicol. Makalis na maaresto kan otoridad sa sarong subdivision sa Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga. Pasado alas 4:30 nin hapon kanakaaging Domingo. Binisto ang akusado na si Randy Villar E. Flores, alias Bong nasa tamang edad. Driver na nakaistar na sa Purok 5, Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga. Asin ranked and most wanted person sa Bicol sa kasong murder. Sa impormasyon, Enero 19 taong 2014 kan mabadil kang akusado ang dati kaining kabarangay sa Barangay Kanunday, Baleno, Masbate, na nauli sa pagkagadang kang biktima na nagugat subot sa iwal sa kwarta. Makalis ang krimen. Nagtago ang sospek alagad nadakop sa manhunt operation kang pinagsararong pwersa kang Baleno MPS, Masbate Police Provincial Unit, Pampanga 1st PMFC, Provincial Intelligence Team Pampanga asin Regional Intelligence Unit 3. Malaking accomplishment po ito. Especially po na ito ay municipal rank 1, provincial rank 10. So malaking bagay po ito sa pamilya. Naaresto man ang sospek sa kusog kang mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Judge Albi Zulbito Alba, ang presiding judge kang Branch 48 Masbate City, na pigpaluwas kang Pebrero 26, 2024. So pag wala pong community, walang participation ang community, yung trabaho po ng pulis, walang saysay po. So sa lahat po ng mga police operation, lalo po sa mga sinasabi naming Manhunt Charlie, katuwang po palagi namin ang sibilyan, ang komunidad. Sa presente, nasa kustudiya na kang Baleno MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.